Angbo by Hamzaman Gang, Philip first class 12 Kadra Bafrano, Bobby Ani Dol Boni Paranino Boni Yakti, Ano Sahariuta, Ano Hamza Gune, or a mask I share for Onke, Ano, Sankok, mask I share for Onke Bano, Padi, Hindi, and no go. Mas homono nanya musung zago ne ama haki sao kaisha borongo sengja saborongo phana hamza go ke a borongo as bar mai angko bar map khaima saya te borok sungno chini laibo borok sungno nana bagai phaya borok chini laibo borok phayo engmatro chini deha ar chini je shoriya mono chini borok hamza gai phayo Pulia sekano sanai nini hamza borok jodi nono calak thengi tomani apa calak kok samani neng saimano olafano neng hamza ko hini tesa bono bar map khle hamza tong henkai aba ekdam chaya tangi henkai o video special nini bagino so kanadi bujri belani wansum kotor manai because khorsa manai buri chino saka bo bini hamza ma chalani tomung chayano saimani bo bar map khle kaham ke tona naisuka haipono bini chala paithako a tomung haimino tongi tongka mane sikokle sikono tongai a kole kubino a bagi neng bo nini hamza borno atike bar map khlai tongki o video special nini bagino bujri wansudi and nini hamza borno video share khlai ridi te bono sadi ikona di hamza borno bar map khlai mani chaya a bagi neng ano kubi bekabano neng bo hamza ko henkai ang bai tini simi kaham ke tongdi jodi tomung saya henkai salsa mondono yakari kelangnai a kok sawni ni bekan borno o video share kadi je borok nono kubi bekab hamza nai a borok bujui neng bai kaham ke tongne tini simino so ani tara baitol te mane so phadin ke jeng o manai burini ustri no plan simi patizor kame khane saiman laine a bagi e sikra library channel patizor kamna ti joto buji manai sekang sine mungsana tino tini ustri hornai manani mong deborma prejono college pori tongo bini ex boyfriend eba bini life nosto khane chlani detail angkha dugurani sonu deborma school chara porwe tei porilia phadi tabo borni main story saiman laina pulia sekang buri class 12 kama jora khorcha chala bona hamse koni saka haipano buri pulia bakabe hamsana mosunya care khaike dolki simi tomani ati jora chala ob burino bar hamse koni burini school thamporte firmo jora logiro help khaike chala a bage buribo truk bakamane a chalana hamse thangka atikena borni hamse lai tongmani 1 month eba 1 mas sangkha aphurke chala ob burino bar saka ani ama babu nono nane mosungjago a bage angbai baksa ani nogo himdi a jora buri pulia wake 1 sugui tomani kaje sekang chalani nogo thaya nei haipano te tam khanei je hamjama chalase bar sawi tongo henkaiba a bage buribo ekdom bishas khlaino hamjama chalani nogo thangka a jorao abo hakino nokni borok joto saimani tongthok chathologi baksage tonglemani ba jora salta durga puja ni saloke chala o present burino khoge te khorsa bini ex girlfriend eba ex burni nok bara thangai om santi om khaitongi kya apruno a ex girlfriend himani saiman ka o chala tabu te khorsa buribe hamjak tonghane a bage je ex girlfriend tona yang present burni phone number nawe call khai kok thai khuk hamya bai jatre jatke kotuka present burino ati jora yang present girlfriend ekdom dukho nangjage abo joto kok a chalani bumana call ke sawi ribekha tei a durga puja ni salono present girlfriend eba o buri wan sugina ka ati chala bakpar faltu bai tei tonglia ani lama angsajuk tomana kaham present buri okok wan sugi a chalano call message mungsa khaya ignore khlai tomani a jora ki chala bar nakar mungsan ka angka ani chalia ana map khachiri ana o wise eba ekbaro map khachiri ati tomu hamya angti tongya ni chala koisuka bat buri apurpano o chalano map khay breakup sine hine bekhao chongi tomani a bagi chalani buma tesa o present buri no call ki sawa ako je angna tomani angka tabuk noro kaham ke tonglai sidi jengbo kaki nung bai no kainai koni logi baksa asuk sal jora tonglai family tabuk atike kaglai mosangya chalani buma atiko kaham ke buchugi saka o present burino a bagi buriba hamjak toma bagi chalano tewesa map khlai rifika phiaba aro kaise kobikok abono sanai jesa borno pano ekbar tomung hamya eba chala khoi tomani manchaka hankai a borno second chance rimani chaya eba map khlai rimani chaya tangi hinkai borno bar chance sirka hankai olta nungse chalak thokoi kalangjanai paithego tabu nung akong khanai wansugi mano ekbar joratile chance rina nangu hune a bagi angsanai ekbar joratile tangi chance rina nang nung bai tongteti se nono chala khoi thengi tongo hinkai teitam sanaiba tabu wansudi nung no abono eba tabu nung chin kono khane chachai phano ung tongkhana a bagi jeng abono sanai nung ekbar phano 10 bar phano chance ridi nini hamjam borno abo nini life nini ichha thiaba paithego nung cost manai motunarti akono oke phadin ka tesa chin main story chalani buma ko kaham sai buchugi rima bai o present buriba hamsu toma bagi tesa bisas khlai map eba nakari rekha bini chalano a jora chalabai buri kathalai borok tesa hamsilai tomani ba tabu hinke chala o burino
call message mungsapon khaya ignore mang khai tongka apro buri a chalana call khaike daily call waiting manka eba waise usu call receive khai pro buri kok singi a jora chala sawo ang tabuk busy kok seme hanai a dekhi mang total 6 month eba 6 mas jora lakia borin hamjama sal piaba tabuk 6 mas ni yagulo henkai o buri bunyo call ke singpro saiman ka bini hamjama chala te khorsa burina hamjage nogo tlangjak hanai buri bini chalani joto kok saiman ma yagulo tabuk henkai ekdom dukhu nangjai hopung sau kamang jora lairika te bukhawo wan sugina kha jengna tomani ingkha tabule angbo soimalia ani lama ang sajuno tongsinai kebono bisas khalia buri akok wan suge o chalana mungsa khalia pogine tomani but aboni 1 month eba 1 mas ulo chala horkutugo te sha burino kolke hamjagone mapsan ka ani no chalia ana map khachire ang thingno khorcha burino hamjage nogoto bukha phiaba a buri ekdom tomungsaya ang bai tongtotino alka chalabai kok saw a bagi ani ama babu sombo chajagli hanai ang kagirika tabuk nungbaino kahamge tongsinai ano awaisana map khadi abo hake chala horkutugo burino kolke mapsanka a jora henke tetyam sachine buribo hamjak toma bagi chalano tewesa map khlai rifika eba map khlai rijauka abo hake kuni khabaksa bujlamati borne hamjama sal te bisa eba bosor kaisa angka aboni yaklo tabuke chala hanyo hai ob burino sak nangya care khaya daily ignore khaimang tongka yang burike kobi bakabe hamjak hone daily bini hamjama chalana call khayo haipana call waiting mang mano plus burni number of block hai toni jaka mungsapana care khajale chalabai abaki buri tabu je pulan simi tabu jora chalak thokok jage je cost khlai manjage family a kongno wansage duko nangjama bai jungno joto kok saikhanarika te o video ni bukakti jotono kok kasarka hamjale phano kaje sekam physical close tomani chaya tangi hinkai singchari baksa bakbar phaltuni tomung angkha boina hamya chaya khanani eba tongichai yakarna simi wansugu te je chalak tomung chaya borno kone dina bar map khaimini abo belaino chaya ani life abono kotor mistake angkha ani story no khanai ang uma ka kya bata ang thong joto wansugu na di hinai o mone buri juna bini story share khaya okay phadin kai not amsu jora pulan simi khanai joto buj kana han chimbo wansugo tabuk paithego o mone buri khuktini nor kise khanai na di botam saka ang bo bai hamjama ke ang pula first class 12 kadro ba prano bobini do ani dol boni parani no boni yakte anu sahari uta anu hamja gonai geke ana hamja goni geke ang bo bai ne afuro kha jang bona sker khaya mane kogrok sai jong phano ko rok phana ngasa ana boro bono ai ker khaya ang kuya ta ma ba baluge phongha besanga prong ke apruka ang bono ke rok khaya ko lokai bor mas ka se porong ke ano sengkok semen mas ka se rok porong ke bano phadi hindi ani no go mas homono nanya musung jago ne ama haki saung kai ang bono boi hai englak omo hai rok englak khane ang thang pai kya ang birino go bono bisas khaine poitu khaine ang thang pai kya ka amon porong ke ma hake sang ka ham ke tong tola ke mas ka sha rok khai kai amon por ke tai se bo gota durga puja puro ano da manai bom do একমাত্র সিনি দেহা আর সিনি যে শরীর আমলো সিনি সে বড় হামসাকে খাই